Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Амедицина, аинвалидцәа, ақыҭанхамҩа уҳәа рзы апрограммақәа шьақәырӷәӷәаны аҳәынҭқарра аԥара азоунажьит. 50 рымза 16 рзы иԥсы ҭазҭгьы, 65 шықәса ихыҵуан аԥсуа журналист Даур Инаԥшьба. Марттәи ажәылара иалахәыз хҩык аишьцәа Едуард Касланӡа, Руслан Лагәлаа, Борис Инаԥшьба рмемориалтә ӷәқәа аадыртит Гәымсҭа ацҳаҿы. Анаплакыҩцәа рыцхраараз ҳазҭоу ашықәс азы аҳәынҭқарра 200 миллион мааҭ азоунажьит. Атәыла ақыҭанхамҩа аҿиаразы апрограмма 150 миллион мааҭ. Анхаразы аҳәынҭқарратә программа аҿҳәара даҽа хышықәса ҳәа иацҵоуп. Зцәа зтәымкәа ахәышәтәырҭақәа рҿы ишьҭоу хәшәыла, имедицинатә маҭәахәыла реиқәыршәаразы апрограмма шьақәырӷәӷәоуп. Абарҭ азҵаарақәа назлоу 45 зҵаара ирыхәаԥшит аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Владимир Делба ихантәаҩрала имҩаԥысыз аиҳабыра реилатәараҿы. Иарбан хырхарҭақәоу ихаданы иалыркааз, насгьы аҳәынҭқарра абиуџьет шеихшаз шәзеиҭалҳәоит Амра Зарандиаԥҳа. Аминистрцәа реилазаара зхәаԥшыз раԥхьатәи азҵаара 2024 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет анагӡара иазкын. Афинансқәа рминистр инапынҵақәа назыгӡо Саид Гәбаз аҳасабырба ҟаҵо иазгәеиҭеит ареспубликатә биуџьет иҳаҩсыз ашықәс азы ахашәала 15 миллиарди 700 миллион мааҭ шыҟаз, аныхтә 16 миллиард инацны, адефицит 530 миллион мааҭ. Ахатә хашәалатәы ҳҳәозар, уи 12 миллиард иартәеит. Иара убас ишьақәырӷәӷәан ақыҭанхамҩа аҿиара апрограмма 2025 шықәсазы 150 миллион мааҭ азоужьызарц. Иара апрограмма шаус иауеит, уа нас аԥышәа иҳамаз ала инаҳкылаз ахырхарҭақәа ыҟоуп. Акызаҵәык исҳәарц исҭаху, даараӡа ирацәаҩӡаны ақыҭа аҟынтәи ауаажәлар иаҳа аҳалқәа рацәаӡаны иаҳзааргахьеит, апроектқәа рацәаӡаны иаҳзааргахьеит. Зегьы ари 150 миллион иазышьҭыхӡом. Убри аҟынтәи ауаа ираҳарц сҭахуп, ҳара макьана иҳақәу ауал, ауал ҳәа сызҿу ҵыԥхцәа зхалазырхәыз макьана измоуц ацхыраара, убарҭ рҟынтәи ҳалагоит, насгьы раион-раионла џьара квотақәак ҟаҵаны, абарҭ абасала ҳахәаԥшуеит, сынтәа иалазҵаз, ҵыԥх ашықәс анҵәамҭазы иалазҵаз иахьымӡар ауеит. Схы иархәаны ирасҳәар сҭахуп, ргәы кырмыжьырц, иахьымӡо ҟалоит, аха иҳамоу абас иалагӡаны акомиссиа аус адыруеит, иаарласны дара рҟны ҳнеиуеит, апрограмма шьақәыргылоуп иахьа. Аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы ирыдыркылеит 2023-2025 шықәсқәа рзтәи анхаразы аҳәынҭқарратә программа иҳаҩсыз ашықәс азы аҳасабырба. Шықәсык аҩныҵҟа апрограмма 60 миллион мааҭ азоурыжьуеит. Программа инақәыршәаны иреиҵоу ацхыраара 700 нызқь мааҭ ыҟоуп, иреиҳау миллионк 200. 2024-тәи ашықәс ҳгозар, 88 арзаҳал, ҩык ирыҩыз арзаҳал ҳахәаԥшит, убарҭ рҟынтәи ацхыраара рыҭаразы иҳадҳкылт аусқәҵақәа 62 рырзаҳал ала, 62 ҭаацәара. 60 миллион мааҭ ирбарҭ 62-ҩык ироуратәы убри аҩыза ҳадҳкылт. Иара ацхыраара зхы иазырхәаз, изылшаз, 24-тәи ашықәс иҭагӡаны 46-ҩык, 46 ҭаацәарак анхарҭа ҿыц аахәаны инхаратәы убас рхы иадырхәеит. Иаанхазгьы ыҟоуп, иаанхаз урҭ иаанаҳкылаӡом ацхыраара, ацхыраара роур ҟалоит 25-тәи ашықәс, мамзаргьы анаҩс. Аԥыза-министр иқәҵарақәа назыгӡо, иусқәа назыгӡо Делба ишиҳәаз ала, ари ашықәс нҵәаанӡа ҿыц программа еиқәыршәаны, иааиуа ашықәсқәа рзыҳәаны иҳадҳкылартә убас адҵа ҳаиҭеит. Ус анакәха, уа излаҳалшо ала иҳарбар ҳҭахуп иҵегьы еиҳаны аԥара ацхыраара роуратәы зегьы. Аԥсны абизнес маҷи абжьаратә бизнеси знапы рылаку рыцхрааразы 200 миллион мааҭ азоужьхоит. Абри азы аӡбамҭа рыдыркылеит аилатәараҿы. Новые бюджетные параметры мы уже знаем, вот, среди которых была проявлена инициатива провели согласование, консультации, разногласий по этому поводу не было. Поддержать предпринимателей в текущем году, увеличить бюджетное ассигнование ещё на 100 миллионов рублей на эту программу. Причём, как только что здесь было отмечено Кристиной Константиновной, несомненно, да и в программе самой, в основных принципах реализации этой программы установлено, что важность и приоритетность должно быть отдана тем предпринимателям, которые осуществляют предпринимательскую деятельность в административно-территориальных единицах с невысоким уровнем социально-экономического развития. Я так полагаю, на это, наверное, стоит обратить внимание, об этом речь шла и вчера в парламенте, поэтому тоже прошу, значит, особо тщательно к этому подойти. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рмедицинатә реабилитациа азы 2025-тәи ашықәсазы 6 миллион мааҭ азоужьхоит. Адемографиа аҿиара апрограмма 2024-тәи ашықәсазтәи аусура аихшьааларатә ҳасабырба ҟаҵан. Иаҳҳәап, 2022-тәи ашықәс азыҳәан аԥара рзаҳшәозҭгьы ахԥатәи анаҩстәи ахәыҷы иира азыҳәаны, 2023-тәи ашықәс азыҳәаны аҩбатәи анаҩстәи ирзаҳшәо ҳалагеит, 2024-тәи ашықәс инаркны актәи ахәыҷы инаркны иаҳшәо ҳалагеит. Иара убас аҽаԥсахит ацхыраара иаҳҵогьы, иаҳҳәап, 24-тәи ашықәс азыҳәан актәи, аҩбатәи, ахԥатәи ахәыҷқәа рира азыҳәан 100 000 мааҭ ҳшәоит, аԥшьбатәи анаҩстәи 200 000 мааҭ ҳшәоит. Иаҳгозар, 2024-тәи ашықәс арзаҳал ҳзаларҵеит 1047-ҩык. Урҭ рҟынтәи 1036-ҩык арзаҳал алазҵаз аҭаацәара ацхыраара раҳҭаратә алшара ҳауеит. Ԥшьҩык мап рцәаҳкит, быжьҩык аҵыхәтәантәи амш, ашықәс анҵәамҭазы иааргеит, убри аҟынтәи ҳахьымӡаӡеит, урҭ сынтәа ироуеит ацхыраара. Убырҭ 1036-ҩык ираҳҭеит 112 миллиони 100 000 мааҭ аԥара. 136-ҩык рҟынтәи 10 ҭаацәарак, ҩыџьа-ҩыџьа ахәыҷқәа зауз, урҭ, нас, хәыҷы цыԥхьаӡа аԥара роуратә убас иҟоуп, 200 000 зауз ыҟоуп, 300 зауз ыҟоуп, 400 000 мааҭ зауз ыҟоуп. Ари апрограмма ҳара ҳауп еиқәзыршәо, аха иара ицынаҳагӡоит аҳәынҭқарратә комитет, арепатриациа комитет ҳара ицынаҳагӡоит, иара абас еиқәыршәаны иҳамоуп аусурҭатә гәыԥ, дара русуцәеи ҳара ҳусуцәеи еилахәны, убырҭ ахәаԥшноуп ишрыдыркыло абри аҩыза аусқәа. Аҳәынҭқарратә хәышәтәырҭақәа рҿы ишьҭоу, аизҳара иазыԥшуи, ахшара заузи, иаарласны изаураны иҟоу аҳәса хәшәылеи амедицинатә маҭәахәқәеи рыла реиқәыршәаразы 11 миллион мааҭ инарыцны иазоужьуп ари ашықәс азы. Ахимиотерапиа зҭаху ҳтәылауаа ацхыраара рыҭаразы 74 миллиони 500 000-и иазоужьуп. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистрра атуроператорцәа Аԥсныҟа атурқәа рыҭира аԥкразы иҟанаҵахьаз абжьгарақәа аԥнахит. Ишәгәалаҳаршәоит, абҵарамза 15 рзы Аԥсны имҩаԥысуаз ахҭысқәа инарымаданы Аԥсныҟа атурқәа рыҭира аамҭала иаанкылазарц абжьгарақәа шыҟанаҵахьаз. Аԥсны атуризм аминистр инапынҵақәа назыгӡо Ҭемураз Хышба Москва диԥылеит Евразиеи Африкеи рассамблеиа амаӡаныҟәгаҩ Андреи Белянинов. Аиԥылараҿы ишьҭыхыз азҵаарақәа иреиуоуп Урыстәылеи Аԥсни русеицура, атурист сезон аҽазыҟаҵара. Азҿлымҳара рыҭан акультура, аекономика уҳәа ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Андреи Белянинов иҳәеит, мшаԥымза 2 рзы имҩаԥысраны иҟоу Аԥсны Ахада иинаугурациа аҽалархәра игәы шҭоу. Аҵыхәтәантәи 32 шықәса имшира инарҭбаан иазгәеимҭацызт, ахӡыргареи амали дрышьҭамызт, аха ицын ахәаԥшцәа ргәы аԥхарра. Хәажәкыра мза 16 рзы иԥсы ҭазҭгьы 65 шықәса ихыҵуан аԥсуа журналист Даур Инаԥшьба. Уажәы ааигәа иҳаԥхаз ҳколлега игәаларшәара иазкыз аусмҩаԥгатә мҩаԥысит даниз амш аламҭалаз. Аусмҩаԥгатә еиҿнакааит Аԥсны ажурналистцәа реидгыла. Ухьӡи ужәлеи еидкыланы ианырҳәо, уи акы иазҳәоуп. Уи аҩыза ахьӡ ҳаракы аԥсахра баша иҟьалан иааӡом. Арҭ ацәаҳәақәа идаҳкылоит уаҩрала иҭәыз, зыламыс уаҵашьыцыртә иҳаракыз, Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист, ҳколлега Даур Инаԥшьба. Абри ижәбо ахыбра Даур Ганта-иԥа изы ималқәа зегьы ирмалын, зегь реиҳа игәы иҭыхоз аԥсуа телехәаԥшроуп. Иҟам уадак иара иччабжь ахь иҩнымҩуаз, дахьнеилакгьы игәы аԥхара рзаанижьуан. Уи азоуп ихьӡ ҳаракны ателехәаԥшра иахьагьы изаҳәогьы. Иаҳәалоит аканал аефир ахь иҭыҵуанаҵы, иагьа абиԥарақәа рҽырыԥсахыргьы. 45 шықәса ауаҩы, аиашьарагьы, аиҩызарагьы уцныҟәызго ауаҩы даара иуадаҩуп, иахьатәи амш акәым, уаҵәтәи амш аума иԥшаара. Есымша нас абри аҟыҟ-ҿыҟра мҳәа иҟоуп, акы аимак ыҟоуп, аиҿак ыҟоуп, аиҵашьыцра ыҟоуп. Аха абри Даур данакәызаалак зегьы еибиҭон, еибаиркуан, еишьыхуан акәымзар, ианакәызаалак абри Даур, сыздыруам, аҿар убра ҳҟны аус зуа даара бзиа идырбон. Даур иеиԥш иҟаз ауаҩы ицқьаз, згәы разыз, ԥсуаҵас зхы мҩаԥызгоз, занааҭ дырра ҳаракы иман, нас зегьы раԥхьа иргылан, са ҷыдарак азгәасҭар сҭахуп, Даур даԥсуан. Аԥсуа цқьаҵәҟьа иакәын, аԥсышәала дыҩуан. Иԥсыжра аҽны иаҳбаз агәалсра, ахаҵгылара, ажәлар рҟынтәи ари акырӡа зҵазкуа хҭысуп ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, ауаҩы ламысла изанааҭ амаҵ аниуа, ижәлар рымаҵ аниуа, иҳәынҭқар амаҵ аниуа, еснагь ахаҵгылара ижәлар изыҟарҵалоит. Амзар аҿы арыцхә хәажәкыра 16 анааигәахоз Даур Ганта-иԥа изы акыр дзырхәыцуаз мшны иааҟалон. Уи амш аҽны иԥсҭазааратә мҩаҿы ҩ-рыцхәк еиқәшәон, Иира мши Мартәи ажәылареи. Ателехәаԥшра аколлектив дунеихан иргәалашәом инарҭбааны Иира мш азгәеиҭон ҳәа. Ҳтәыла шьала изку абаза афырхацәа раҳаҭыр азы уи аҩыза ҟаҵашьа имамызт. Уимоу, уи амш аҽны Аԥсны имҩаԥысуаз аусмҩаԥгатәқәа рҟынтәи анҵамҭа ааигон. Абраҟагьы иааԥшуеит Даур Ганта-иԥа ипатриотизм иаҳау шыҟамыз. 1993 шықәса март 16 рзы Аладатәи Ешыратәи ацҳа инаркны амшын аԥшаҳәа аҟынӡа Гәымсҭа аӡиас ирны ажәылара иалагеит аҩбатәи ажәыларатә баталион. Абри Даур иуаҩроуп еиҳарак саргьы исҳәарц исҭаху. Адырраҭара дуқәа иареи сареи ицаҟаҳҵаӡомызт. Исиужетқәа аибашьраан еиҳарак абарҭ исиужетқәа ракәын иҟаҳҵоз. Есымша ҳаизыԥшын, есымша ҳгәы ҳахьуан. Ҳара усҟан ҳшыҟаз, ҭаацәак еиԥш ҳаҟан. Исзыԥшааӡом, ажәакгьы сызҳәаӡом, убраҟара дуаҩ татан, дуаҩыхан. Са сыцәҳарц саналагалак, иара алаф алхны, ас ааигәыҵиҳәҳәон, нас зегь аасхыԥсаауан саргьы, убыс иуаҩра. Шьыжьнаҵы аусурахь дааны аԥсшәа мҳәакәа, Даур Инаԥшьба икалами имикрофони шьҭихуамызт, ус ҟалашьа амамызт. Уи нахыс акәын ҽакы иаламҩашьоз инапкымҭақәа реизгарахь даниасуаз. Аҭыхрақәа анидырҵоз, мап мкыкәа, еилых ҟамҵакәа, зегьы аҭҵаара иҽазишәон. Иуадаҩыз аҭыхрақәа анцәырҵуаз ирышьҭоу акорреспондент дызусҭоу зегьы ирдыруан, уи Даур Инаԥшьба иакәын. Аефир иҽахьеигӡартә еиԥш ихы аирԥшуан есымша. Иахьа Аԥсны Ахада дицны анҵамҭа ҟаиҵон, уаҵәы Риҵаҟа амҩа дықәлар ауан. Дахьыҟазаалакгьы, оперативла амҩа дшықәызгьы ажәабжь иҩуан. Ҵабал имҩаԥыргало аратә ҽазыҟаҵарақәа рҭыхразы адҵа зырҭоз Даур иакәын, избанзар, абџьар иадҳәалоу атемақәа зегьы нҭырҳәацааны идыруан. Раԥхьатәи атрофеиуп араҟа игылаз ақырҭқәа. Қарҭаа рымардон абри аҭел ала абри инақәыӷәӷәон, нас адҵақәа роуан. Амала ихьаҵны ианцоз, аус ауаз уи амуаз усыздырам. Даур изиуҳәаша иахьа мацара акәым, есышықәсагьы иҟоуп. Илыршаз рацәоуп, ишьҭа бзианы инижьит, уааиҵашьыцыртә еиԥш. Иара изымдыруаз, иаҳҳәап, аҳәынҭқарра амахәҭақәа, Аԥсны жәлар реизара, аҳәынҭқарра ахада, анагӡаратә мчрақәа уҳәа, есымша иара иакәын иаҳа иахьиуадаҩыз ицоз. Саргьы зны-зынла сацәыԥхашьон ишьҭра, избанзар, убриаҟара аџьабаа ибон, ииҩыз ҩын, иҟаиҵаз ҟаҵан, ииҳәаз ҳәан, убыс ибзианы атекст ҟаиҵон, абри цасҳәан средакторуп ҳәа уаԥырхагамхозар, итекст уаҳа ариашара аҭахӡамызт. Дыгәра ган, раԥхьатәи ашықәс инаркны итекстқәа аӡәгьы ҳрыхәаԥшӡомызт, иҟаиҵеит, ицеит, аанагон. Нас ара Алик Агәхаа иареи даара аџьабаа еидырбалеит, ар рганахьала. Даараӡа аԥышәарақәа инархысуаз, ар анахь аума, Галлтәи ахҭысқәа зегьы шәгәалашәоит ибзиаӡаны, реиҳа иахьуадаҩыз нижняя зона, верхняя зона, Бырӷьаԥ инаркны, акы ихы ԥиқәамызт, аӡӷабцәа ацара анрықәшәалак, иахьеиԥш сгәалашәоит, аӡӷабцәа рыцҳашьаны. Иара аԥхьа дгылан, уаалеи, Алик акамера шьҭыхны, абри зехьынџьара дахысуан. Аҳәынҵәа баа даганы даауан, узиҿамԥшуа, имогә иахысны аҳәынҵәа, имогә иҭало. Даарыцҳаушьартә, аха ус ибзианы иныԥшуан уи зегьы. Аԥсны азы аамҭа хьанҭақәа аныҟаз, Аџьынџьтәылатә еибашьраан Даур Инаԥшьба бџьарҵас икын икалам. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны абџьар шьҭихырц игәы иҭеикуеит. Аха абџьар мчқәа ркомандаҟаҵаҩ Владислав Арӡынба дҵаны иқәиргылоит ажурналистцәа аинформациатә қәԥараҿы руалԥшьа нарыгӡаларц. Убри алагьы Даур Инаԥшьба журналистк иаҳасабала амцашара аҟынтәи ажәабжь рызнаигон абзиара иақәгәыӷуаз ауааԥсыра. Шәара ара иҟоу шәеизхома, шәымчқәа зхоума макьана? Ара иҟоу ҳмаҷуп даараӡаны, ҳкомандир дыҟоуп, Аршба. Убриоуп еиҳабыс иҳамоу, ииҳәо ауп иҟаҳҵо. Даур Инаԥшьба қыҭала Ҷлоу датәын. Иара ихәыҷра шықәсқәа раан ажәеинраалақәа рыҩра далагахьан, аха уи иқәыԥшраҿы иаанхеит. Ишықәсқәа рахь даннеи, гәыла-ԥсыла ажурналистика иҽазикит. Ашкол аҿы аҭоурых ибзианы ицааиуан, рҵаҩык иаҟара дгыланы еиҭаиҳәартә дыҟан. Ашкол дацәыхараны дшынхозгьы, зегь раԥхьаҵәҟьа абжьы гаанӡа аҭыԥан иара дубарҭан. Умрахәага сзацымларгьы, сацызумзан каҷҷало, зехьынџьара срыԥшааларгьы, уара уҿоуп сахьыҟоу, Ҷлоу. Аимара ихарҭәаам, ашкол ҳаицҭан ԥшь-класск. Уи иара аимара ашкол иаҳа изааигәан саҵкысгьы, ус лафны иҳәалон, уара сара сынхықәгылт, скәымпыл мацара ашкол аҟны снеиуеит, шәара шәабантәи аауеи ҳәа. Акырынтә иасҳәахьан, Даур, уара абриаҟара џьабаа убеит, абриаҟара ҭыхны иумоуп. Асценари аҩны, урепортажқәа зегьы ааидкылан, фильмк алухыр шаҟа ибзиахоз анысҳәа, еи, иҳәеит уи, сара уажә уи аха абас сымоу, иҳәеит, амала зхы иззархәо, рхы иадырхәалаат аҭоурых иазынхоит зегьы ҳәа. Ииашаҵәҟьан, аҭоурых еизынижьит Даур. Урыстәыла Ахада асасцәа ахьидикылало Аԥснытәи ажурналистцәа зныкымкәа, ҩынтәымкәа иақәшәахьеит. Аха раԥхьаӡа акәны ԥсышәа мацарала Кремль зыбжьы ҩныҩыз иоуп аԥсуа журналист Даур Инаԥшьба. Ари ахҭыс иҿыцу Аԥсны аҭоурых аҿы раԥхьатәиин. Уи нахыс иҩызцәа рыбжьара ус рҳәалон: Ҷлоуаа ҳакәхеит уаҟа раԥхьаӡа зыбжьы газ ҳәа. Аиҩызареи аусеицуреи аицхыраареи рзы аиқәышаҳаҭра анапаҵаҩра. Игәы иҭыхоз, дзыцәшәоз, хьаас имаз иҭаацәа шаҟа дрыхӡыӡаауаз, абыржәы абра Анатоли ииҳәаз, ашкол дҭыҵны иаб дицхраауан ҳәа агәра згоит, хымԥада, избанзар убри ажәабжь есымша абас сцәа сыҭнарӡыӡаауан, 20-25 шықәса зхыҵуа арԥыс, абас зегьы иҭаацәа, иан, иаб, иашьа, иаҳәшьа, убасҟак зегьы-зегьы ирымаз, ирыхӡыз, аӡә днеины пату рызиқәҵам, абарҭ зегьы иара ицәа иҭагӡаны иман, убри зегьы-зегьы знапы ианыз, зыжәҩа иқәыз иара итәала иара иакәын. Иара убас иҭахын зегьы убасҟак иԥшӡазарц, убри есымша даӡгон иара, зынӡа ихы дашьҭаӡамкәа. Ауадаҩрақәа, апроблемақәа змам дареи аԥсҭазаараҿы, хымԥада, Даургьы иман, иҟан иӷәӷәаз апроблемақәагьы анимаз, аха амнахь адәахьала иҳаҳауан, ахаан абри ауаҩ аԥсҭазаара дақәгәамҭӡомызт. Еснагь дыччон, еснагь алаф иҳәон, уара угәы каҳан иҟазар угәы шьҭихуан, сара Даур иҟазшьаҿы зегь раасҭа пату, зегь рыла еишьак еиԥш сизыҟан, аха зегь раасҭа пату зқәысҵоз, абри ауаҩ уиқәгәыӷыртә дыҟан. Аусура аганахьала уиқәгәыӷыртә шыҟаз еиԥш, аиҩызареи ауаҩреи. Ҳа ҳзыҳәан Даур иҭыԥ шҭацәыз иаанхеит аԥсуа телехәаԥшраҿын. Абыржә ҳаныҩнало, иара зегь раԥхьаӡа даауан, шаанӡа даауан, нас иҭабуп бахьааз, иҭабуп уахьааз, бзиала шәаабеит ҳәа абас даҳԥылон. Абри абыржәы-быржәы, уажәы-уашьҭан иҳәомашь, Даур ибжьы баго дабаацәырҵуа ҳәа, зны-зынла абас, да, агәра ҳамгаӡац. Даур Гант-иԥа дҳацәцеижьҭеи уамак ҵуам, ус иаалырҟьан даҽа дунеик ахьалихыз зегь рзы амш агәаны иасыз мацәыск ирзаҩызахеит. Уажәыгь зны-зынла аусураҿы даҳзыԥшызшәа ҳбоит зегьы. Иҳагуп иажәа ҟәанда, иагьа акихуазҭгьы ихьаа лафла иахигон. Хәажәкыра 16 рзы ииубилеи азгәеиҭараны дыҟан, ихыҵуан 65 шықәса. Аха уи идныҳәаларазы алшара ҳаимҭеит. Иаҳзаанижьыз агәаларшәара мацароуп, урҭ рыла ҳгәы ҳарԥхалоит. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа. Марттәи ажәылара иалахәыз хҩык аишьцәа Едуард Касланӡиа, Руслан Лагәлаа, Борис Инаԥшьба рмемориалтә ӷәқәа аадыртит Гәымсҭа ацҳаҿы. Аибашьцәа рфырхаҵаратә мҩа ргәаладыршәеит ирыцеибашьуаз рҩызцәа. Аусмҩаԥгатә далахәын Фатима Гергиаԥҳа. Марттәи ажәылараан фырхаҵарыла иҭахаз аҵеицәа Гәымсҭатәи аҩадатәи ацҳа уахьнықәсуа рфотосахьақәа ахаҳә иаларсуп. Есышықәса уи аҭыԥаҿ иҭахаз аҵеицәа ргәаладыршәарц азы еизоит еиуеиԥшым абаталионқәа ирылахәыз аибашьцәа. Иуҳәар алшоит есааира аҭӡаҿы рҭыԥқәа шааныркыло афырхацәа рмемориалтә ӷәқәа. Руслан Зарданиа напхгара ззиуаз аҩбатәи ажәыларатә баталион иалаз агәыԥ «Ветерок» аибашьцәа хҩык, Леон иорденқәа занашьоу Руслан Лагәлааи Борис Инаԥшьбеи, агәымшәаразы амедал занашьоу Едуард Касланӡиеи марттәи ажәылараан иҭахеит, дара рыхьӡқәа иахьарнахыс хьтәы нбанла ари аҭӡы иагәыларсхоит. Амемориалтә ӷәы аадыртит Едуард Касланӡиа иԥҳаи Руслан Лагәлаа имаҭеи. Амемориалтә ӷәы аартра иалахәыз ирҳәон иԥышәагаз марттәи ажәылара ишацыз аԥсыҭбарақәа маҷымкәа, аибашьцәа ихнымҳәырц шрылшоз шырдыруаз. Руслани Бориси Едуарди иҩызцәан, аибашьра ҟалаанӡа ахаԥшьгаратә театр аҿы аус еицыруан, алаф рҿан, аибашьра адәаҿы игәымшәақәан. Абарҭ рыԥсадгьыл убраҟара пату ақәырҵон, убриаҟара бзиа ирбон, рыхгьы, рыԥсгьы ақәырҵеит. Абри ҳанцоз раԥхьа, нас, ажәылара, 15 аашаны 16 шәаангыл, отбой рҳәеит, адырҩаҽны аӡы ҳаруеит, аӡы ҳаруеит, аӡы уаҳа, нас, ҳаныр, ари иабаадыруаз зегьы, ақырҭцәа уа иаҳзыԥшын, ҳаӷацәа ҳзыԥшын, абарҭ ацинкарқәа еихаргылан, нас уи икылҵәон, абра абџьарқәа рыла иҳаихсуан. Ҳара иабаадыруаз, аӡы ҳаныр нахыс ҳабжьы нас иҭганы, урра, ҳаԥсадгьыл азыҳәан ҳәаны абас ицаз роуп. Рыԥсаҭа шкәакәахааит. Егьа аамҭа царгьы, марттәи ажәылара Аԥсны ҳаамҭазтәи аҭоурых аҟны хашҭра ақәӡам. Усҟан аԥсадгьыл ахақәиҭтәразы еибашьуаз еилыркаауан рыԥсы ҭаны рышьҭахьҟа ишызхнымҳәуаз, идырны аԥсра иаԥылон. Иарбанызаалак аибашьра иамоуп ахатәы маӡақәа. Усҟан 1993 шықәса рзы Аҟәа ахақәиҭтәразы иазыҟарҵоз архәҭа ҷыдақәа Гәымсҭа аӡиас аҩадатәи ацҳала афронт ацәаҳәа ахысра иалагахьан март 14 рзы. Аԥсуа еибашьцәа рнапахьы иааргеит астратегиатә ҵакы змаз Аҟәа азааигәара иҟаз аҳаракырақәа, аха убас шакәызгьы Аԥснытәи архәҭақәа хьаҵыр акәхеит. Аҟәа ахақәиҭтәразы имҩаԥгаз марттәи ажәылара зегь реиҳа иуадаҩын, ари ажәылараҿы иҭахеит шәҩыла Аԥсны аҵеицәа. 16 март азыҳәан иҭахаз абаҟа группа «Ветерок» ҳәа иҟан, урҭ абаҟа нахьхьи ҵаҟатәи ацҳаҿ хазгьы игылоуп, зегь рыблақәа нҵаны, аха хазгьы абас абра иҟоуп. Ииасуа, иааиуа, ицо, урҭгьы ирбалап. Марттәи ажәылараан ҳагруппа «Ветерок» аҟынтәи 37-ҩык аҷкәынцәа ыҟан. 11-ҩык ҭахеит, 21 ҩыџьак ахәра роуит, ихәымыз ҳәа аӡәгьы дыҟаӡамызт. Аӡәызаҵәык акәым, са сакәӡам, аҷкәынцәа зегьы ргәы иалоу убриоуп, иҳаԥсахаз рыԥсыбаҩқәа аӡы иахьаҳзырымгаз. Ирызгоз дыҟаӡамызт. Аӡәызаҵәык иԥсыбаҩ ирыргеит аҷкәынцәа иҩызцәа, Шьанаа Едик Абиԥа заҵә, 19 шықәса ракәын ихыҵуаз. 32 шықәса ҵахьеит, аха гәхьаа змоу зегьы шьоуп игылоу. Уаҳа иҟамлааит, аҩыза, ус. Инагӡахааит, ишәӡахааит ахы зқәырҵаз. Абарҭ аҷкәынцәа Аԥсны амца анакыз аамҭазы ҳәа забџьар шьҭыхны аӷа иҿагылаз роуп. Арҭ ахҩыкгьы аҷкәынцәа даара ихацәа ӷәӷәақәан, ихацәа бзиақәан, рыԥсадгьыл бзиа ирбон, рыжәлар бзиа ирбон. Арҭ рхы шақәырҵоз рдыруан, рыԥсадгьыл рхы ақәҵаны, рыԥсадгьыл шырхьчоз рдыруан, рыхшара шырхьчоз рдыруан, уаҵәтәи ҳаԥсҭазаара шырхьчоз рдыруан. Жәаҳәарада, егьа аамҭа царгьы, иҵагылоу абиԥарақәа ирдыруазароуп ҳҭоурых, иҭахаз аҵеицәа рыхьӡқәа. Асҭанда Касланӡиаԥҳа лаб аибашьрахь данцоз 10 шықәса лхыҵуан. Лара илҳәоит лаб иԥхара еснагь ишлыцыз, лашьеи лареи иҟамзаара шырныруазгьы, ргәы зҟажоз акакәын, раб дфырхаҵаны иԥсадгьыл ихьчеит. Конечно, это в первую очередь боль, которую я пронесла через всю свою жизнь. Когда мой отец погиб, мне было 9 лет. С тех пор, может, я не скажу, что, да, не прошло ни дня. Конечно, были и другие случаи, которые, может быть, мои мысли уводили от мыслей об отце. Но, конечно же, очень часто я думала, пыталась всю свою жизнь сделать так, чтобы он гордился мной. Я уверена, что есть потусторонние силы, которые наблюдают за нами. Я всегда чувствовала его поддержку. Открытие сегодняшнего памятника троих лиц, это было не случайно. Данные люди, то есть это друзья моего отца, которые дружили ещё до начала войны, ходили в один театр. После того, как начались события, да, военные события, конечно же, данные друзья пошли вместе, не оставляли друг друга и ещё на поле боя. Так и получилось, что в один день, 16 марта, они сложили свои головы за защиту нашей Родины. Это гордость моя, это гордость всего народа, что у нас были и есть такие ребята, которые всегда, даже ценой своей жизни, они не останутся на стороне и будут защищать нашу Родину. Аԥсабара иагәҭылаку, амра ахьықәыԥхо, Гәымсҭа аӡиас аԥшаҳәа иагәылаҵәаху амаӡақәа рацәоуп. Акызаҵәык ацҳа уанаақәсуа, ахаҳә иагәыларсу Аԥсны афырхацәа рсахьақәа анубалак, иаразнак аҭоурых уазхьанарԥшуеит, иузцәырнагоит шәхәыцрак, аԥхьаҟатәи аԥсҭазаара ҭынч шаҟа иаԥсоу унардыруеит. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 500 рымза 13 рзы Аҟәатәи ацхыраагӡатә школ аҟны имҩаԥысит 16-тәи жәларбжьаратәи агәыҳалалратә фестиваль «Белая трость» алхратә хәҭа. Афестиваль еиҿнакааит агәыҳалалратә фонд. Уи иазырхоуп зыбла иамбои, абара ацәмаҷҩи ахәыҷқәа ацхыраара рыҭара. Агәыҳалалратә фестиваль алхратә хәҭа зҽалазырхәыз ахәыҷқәа иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәа. Аконкурсантцәа рыбжьара реиҳа абалқәа зауз Москва агала-концерт аҟны иқәгылоит. Дара ироуеит алшара еицырдыруа естрадатә артистцәеи дареи сценак аҿы реицықәгылара. Уаҟа иранашьахоит адипломқәеи аҳамҭақәеи. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк ашәшьы хылоит, ақәа леиӡом, уахынла 8-13, ҽынла 19-24 градус иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.